السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا وشكرا كثيرا والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه مما سواهما. ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله، ومن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار. رواه البخاري ومسلم. Alhamdulillah, ei video gánor mazé ze asé añárar sóbi loiyóre ze sóbi gán dahá zar, ei sóbir maddóme ze rekod gán Kuran ar hádisor rucnir mazé hoó zar, tóile fura bicco zogotor manob zati beggúnore sámne loiyóre ei jinis gán video gán rekod gorá zar. Ek lombor mazé Allah formadde, tuáñra mohlukolla sinta báfna goró, Hálekor sombonde, kudurotor sombonde báfa sinta no goijjó. Allah, Allar báfa hísafe, Allah hísafe Allah báfa sinta goríbo, mohólukor báfa sinta añára ummot ókkole goríyum. Endilla ekkán sinta báfna Kuranor rucnir mazé hoiyé, ar hádisor rucnir mazé Allar nobi janabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, ó kisímma manúic nekkar imandar, kamel imandar, forifunno imandar boni no faribó, ze maincé niki Allar wahádaniyot sábut goríballa bóliyóre ek báiye arek báiye muhábbot gorí no fare. Ar dui nombor mazé ó manúic kamel imandar boni no faribó, forifunno imandar boni no faribó, ze maincé ek báiye bála ham gorér, arek báiye ar mazé hélp no goré, sáaijjo no goré, manúic íba imandar boni no faribó. Titiyo nombor mazé zai ó manúic gúa kamel imandar boni no faribó, ze manúic gúa niki ar uggúa manúic jahannamor oinot zolodde duniyait táite héndilla ekkán ham gorér, héndilla uggúa maincóre zodi arek báiye zani baade, rukí fari baade no ruké dé ói tákile, tóile manúic híballa zodi ore héddur nafosón no buzé dé ói tákile, manúic hé kisímma maincór bútore imanó kamel no óibo. Tóile acá gorí e hádisottu buzá zadde, ze maincé niki hóraf ham gorédde dahá zar, héntu zodi ze honó báiye zodi rukí faredde óile rukíle, háte fare, zubane fare, mone mone gírinna gorí faredde ói tákile, manúic íba kamel imandar óiye dé yián buzá zar. Allar nobi janabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallamor hádisottu sábut óiye. Toi añí e video rekod or mazé hoó zadde, hás goríyóre niki añára muslimor guruf ólor bútore uggúa niki uggúa Nosorullah bái asé, íbar andare hoggúa nofor ókkol ar hoggúa niki sáñti báiyain ókkol asé. Tóile iínor fokkóttu muslim hísafe ar uggúa musolman báiye hoctho fadde yíanor bicói zaiyóre e hotágan rekod gán gorá zar. Ek lombor mazé Nosorullah báiye niki fura zedún niki sontracir niki hóraf ham ze Allar Rosul naras ói, yíanor ekkán berudde hás goré, yíanor nam óilde Kazzak hoó. Kazzak Arobi ar Urdu Hindi bacár mazé bebohár ói. Kazzak ajal ka lut hai, mal o badi o nakkara. Kazzak hoóde dhahaitore, dhahait hoóde íba mal sombotti ekkán cómoi monzil aiyóre sur gorí malgún dhahaiti gorí loi zagói. Abar mal o badi o nakkara, yíanor fottí ek cóbdor manittún ekká gorí kiyal goillé onora buzít faribá. Mal, sombot, izzot, aburú, hefazot, iínore dóngco goré dé ekkán jinis, iínor nam óilde dhakait. Ítarar cómoi buzí no aiyóre dhahaiti gorí jinisgún loi zaibói. Yían óilde añárar imani daitto, ze ze durot fare durot, nize nize háte rukí faille rukón, ar nize baade mone mone gínna gorí faille gorón, ar zubane bondó gorí faille bondó gorón. Ar zodi taó zodi no fare, duniyabi ain sorkar asé, hás gorí Bangladecór Cék Hasina fodánmontri, tení desi amar upodectha, amader sokol Rohingyader upodectha fodánmontri. Tini amader, ami Rohingyar fokkó teke onek onek dhonnobad ar cúkuriya gyapon korisi. Sokol bahinira ei sinta fikir koira, apnara sinta fikir koira ei bisargulo amra Rohingyar sothik fokkó teke, sothik Rohingyar fokkó teke ei bisargulo cai amra. Ar uni ekta fahara gór ekta nirdháro kori disen, unir bolloke ekta fahara gór nirdháro korisen, unci upor faharor maze. Ei faharor modde ze ekkán fahara gór asé, ei fahara górottún onne mohilara zodi pesrab fehenar hajotor hono bibinno kaze kormo bair ói, tóile unader thos battigulo maira unir izzot aburur hefazotor dóngco gore. Sejonne ami Cék Hasina fodánmontrir fokkó teke ei bisargulo ami diyesilam, onurodh janacchi apnader fokkó teke ei bisargulo amra Rohingyar sokol fokkó teke ei bisargulo cai amra. Ar añárar Rohingya zedún báiyain niki e rekod gán fúniba, e rekod fúniyóre zase añárar sokol musolman báiyainde zene cánti fai, zene eki kolima, eki nobi, eki Kuran, eki dórmo loi añárar Rohingya deccán añára nize baze azad gorí fai, ekkán bebosta loibálla. Ar onora añára beggún Bangladec sorkar óite loi, Bangladecor zonosongkha óite loi, añárar Rohingya songkha óite loi, beggún añára ekkán bisar sai, ei jinisgán añára zeddúr fare eddúr bisar añára nilaibo buli acá gora zar. Ar zeddúr fare eddúr, hás gorí ó hátiyar loiyóre asliha, arobi cóbdor mazé asliha, asliha mani átiyar, bonduk, ze bonduk niki sórkar, ain, fodánmontiri zaré ordar diyé te bebohár gorit fare de. Oinno karó bebohár goille sórkaror mozin ain berodita manúic íba ekkán haz goijjé. Tóile ain berodita haz gorér ekkán, ar yíanor karone manúic ókkole cánti no far. Honó uggwá manúic duanor zoriya honó kaze korme biyaraimar céballa zodi bair óiye de gile, te manúic íbaye duanottú manúic ín dóriyóre, erest goríyore, gereftar goríyore, taráre beizzoti goré. Ei Bangladecór mazé niki onora zetará niki zonosongkha ókkol asón, ar Bangladecór mazé zetará niki onora añáráre asróy diyón de asón, Bangladecór zonosongkha óite loiyóre Bangladecór fodánmontiri añára bicí bicí cúkuriya gorír, cúkuriya giyapon gorír. Ar hás goríyore zibá niki híbaye mal sompotti ókkol añárattún ziín loizargói, duanor mazé uggwá manúic ailé baníyore íbaré bicí bicí maijjár. Ar hé mosjidor mazé ítarar bollokor mazé honó tabligor zoriyore Allahwala jomaat dhúke de ói, tarár mosjidottún jomaatgún bair gorí diya za. Híbaye Nosorulla báiyor fokkóttun ze ziín niki berodita haz dahá za, e berodita hazgún Ruáingar sokól bái ende bicí nafosón gorér, yíanor zoriya tarár aramiyot no far, cánti no far, yíanolla bóliyore añára bisar sai. Onorár fokkóttu zodi añáráre ei buzgán dóri cántoragán dit faron de ói, Allar hañsé onek onek dónnobad ar cúkuriya giyapon goijjúm. Manúic gán óilde Nobi Húsein, nammán hoto cúndor, ham goré Ferounor moto. Manúic íba, íbar nammán óilde cúruttu Nobi, ar laásottú asé de Nobir fua, Nobir nati, maa Fátemar fuain Ali ar Húsein. Héçe bútore nam accíl de Húsein. Íbar nam diyé de cúruttu Nobi nanar nam, ar cécottú nam bazái diyé de Húsein natir nam. Maa Fátemar séle duita asé, Hásan Húsein. Ónar ekká séler nam diya ar Nobi Muhámmodor nam diya ónar nam asé. Ónar nam asé Nobir nam ar Húseinor nam. Kaz goré Ferounor kazor moto. Musolmanor honó cánti nái. Hás gorí Rosúle Makbul sallallahu alaihi wasallame boyan formaiyé, "Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Ó manúic gán musolman óit faribó, ze manúic gánor zubanottún, hátottún, bebohárottún, sorisotorottún sokól imandare cánti fa. Manúic íba háñthi musolman, háñthi imandar bóli hoó zaibó. Aññí ei ziníc gán zeddúr hoiyí, eddúror mazé onora zodi ere main gorón de gile, onora aib dóron de gile, aññí beggúnottún kóma sai, hás gorí ere Bangladecór zonosongkhattú kóma sai. Ziníc gán eklasor niyote, lillahiyot hísabe, fura Ruáingar fokkóttun, aññí uggwá cóñço gunágar bonda hísabe, beggúnore hotágan zanai dir, mesej gán dir. E mesej gán fúniyore onora ze zeddúrot faro eddúr sinta bábona goillé, no faró de gile ofarik fokke dua óile Allar hañsé goríban. Héndilla gorí zodi onora faron de gile, házar házar lokkó koti cúkuriya Allar dorbaror mazé adai óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.